tabukni jorao hamjaklainai kwbangma couples rokno hamjakmo belai poito kotor khlailai kaijakmo bai baksa thulai chalai wnglaio phiaba tabukni jorani relationship rok daktino hamjaklaio tei daktino kaglai bo thango aboni bagui tabukni jorao virgin eba kwthar borokno mannani kapal senango abo haino kaisa kubui kothoma tini angnorokno sawai khnarinai khoroksa bukhuk bini bwkhani huija kokno jungno tini share khlai khnarika o bukhuk khoroksa kaijak chelano poito khlai bobai thuka chakha tei sakderia wngkha aboni ulo o chela bono yakari rekha hake norok o story no negative one suk yawi positive one suk mungbai no waisa khnawi naidi o bukhuk bai o chelani kami wngkha kaisa kamio no tonglaio chela wngkha kaijak bihik bwsa gwnang haibano o chela bini bihik bai kaklaijak borok kaklaimani bisik brui eba 4 years laikha phia borok tamni bagui kaklaikha bahaike ma kaklaikha o kokno sasugui manya o chela o bukhukno sawo bini bihik te kifilei phaya hinai agini simino o chela o bukhuk bai free khlai labadaba kheno kokrok sawo manai hinai te bini bihik bai kaklaimani ulo o bukhukno bini bwsate bini bihikni kokrokno sawai khnario bo bini bihik te bwsano belai hamjakmani kokrokno sawai khnario o bukhuk o chelani kokrokno khnawi belai kheno dukho nangjago abo haikino o chela o bukhuk bai sms rok khlaio kokrok sawo khlai 3 month rok wngkha phiaba salcha o chela achomsa o bukhukno sawo angno hamjago tabuk ang bai kahamke tongna muchungo hinai haifano o bukhuk afro hamjakna gosimanliya tamni ke o bukhuk kirijago bini ama bai o chelani buma gathalaya wngmani bagui te borok kok salaimani rokbo khogui mangno salai tongo aboni ulo o bukhukno hamjakna gosiya hinai o chela afroni simi call rok khlailia sms rok khlaia wngui thangka hake o bukhuk agini hai kok rok masalia wngui belaikhano dukhong jakha aboni ulo o bukhuk o chelano call khlai hamjakna ma gosika abo haikino borok hamjaklaikha phia borok buino khogui mangno hamjaklai tongo aboni ulo borok belaikhe khoroksa tei khoroksano poito wnglaikha haikino o chela o bukhuk bai kisa misa thunani chanani logi rok naikha hake o bukhuk bo yakarjakna kirui tei hamjakmani bisingtuino ma gosika aboni ulo borok physical gadalai mungrok khlailaikha phia o bukhuk o chelano sawo nung ang bai no kaijak di ano yakari taklangdi o chela bo sawo ang no yakariya nono ang ani bihi khini se wan sugi nakha aboni ulo o bukhuk o chela bai hamjak tongmani kok bini buma sawi mankha tei o bukhuk no bini buma hai hini hinka nung o chela bai hamjakhe tai onogo tongnani nangya ta tongsidi hinai phia o bukhuk o chelano kubui hamjakmani bagui bini bumani kokno goswi manliya aboni ulo bini buma bo bono mungsapano hinliya phiaba aboni ulo o bukhuk bini o chelano call khlaike call romliya sms khlaike bo reply riliya abahai ingi tongkha haibano o bukhuk wansuka busy rokni bagui se call receive khlaimanliya na hinai haikeno salsini laikha aboni ulo o bukhuk sakrok hamya wngkha mairok chaimiya kbana rok naikha haikeno o bukhuk bujui mankha bo sakderia wngkha hinai afro bo haino hai bini chelano call khlaikha tei o chela afro ke call receive khlaikha hake o bukhuk bono saka ang tabuk sakderia wngui thangka tabuk cheng tamo khlainai o kongno khnawi o chela joli jagui sawo abo ani bwsa wngui manya ang gosiwi manya i kok sawi o chela afroni simi o bukhuk bai hakchal wngui thangka afro o bukhuk belai tension klaikha o jora bini khoroksa friend no o bukhuk chuba mungsanka bini friend belai kheno borok kaham bo o bukhuk no chubakha haikeno borok bwsa khiblaikha phiaba aboni ulofano o bukhuk o chelano hamjagui tongo haibano o chela bono call bo khlailiya text bo khlailiya aboni ulo o bukhuk belai kheno dukho nangjakha salchake o bukhuk o chelano nukha bini bihik bai khlaiei bai kasawi phailaimani aboni bagi o bukhuk o horo belai kheno chirigui kapkha tei jobo joli jakha afro se o bukhuk sawi mano o chela bono time pass se hamjago manani bagi simi se hamjago hinai o bukhuk afro ke saimanka bo belai kheno chaya eba mistake khlaike hinai haibano o bukhuk
tabuk kaijak paikha tei bo tabuk ni bwsaibai belai khusio no tongo. The Kokborok Disclosure YouTube channel no teinai ang Andrew Deborma i kothomani bisingtwi ang sanamu chungmakhe haise kwbangkok borok no hamjakmao belai kotor kotor chaya eba mistake rok khlai tongo. Hamjakmao puito maya nakarmung belai kheno tongnani nango. Phiaba puito maya nakarmung ni bisingtwi phano sak sak chaya lamao ta thangdi chaya samung no ta khlaidi. Kubui kokhe sak sak problem klainai abahai hakorno sak sak tas namdi. Hamjak ke hamjak di ojono bathagei belai obar engke abo hamjak mungya. Abahai hamjak ma metai kaitor di lukurok ni mokolo kubui ketharni kerongo kerei. Hake bayapsong tini ni kothoma asakno khakhlaino rok kwbangkok no srung mankhana hinei tei norok no ang haino haikoyo norok ani video no kisa share khlaina bagai. Norok share khlai ang kwbang hamjak mungman kese ani kha tongthogei ang norok ni bagai tebo kwbang ketal video khlai mannai. Norok jotono kaham kereng no tongdi hambai.